Umilowane u Jezusie Chryście, braty i siostry, czerwowy dzień naszych wielkopostnych rekolekcji, dzień, jaki już zawierszaje naszą pielgrzymkę, jaką my i szli na przeciągu 3 dni. Dzień, kiedy u Ewangelii czuję dramatyczne słowy pra zdradu Judy, pra to, jak on sam idzie do archiświatorów i pytaje, co możecie mnie dać, a ja wydam jego. Wasza proponowa. Te słowy dramatyczne i te 30 srebrników będą symbolem zdrady Boga człowiekom, aż do końca świata. Możemy zadać sobie pytanie, jak to możliwe, że Juda nie zrozumiał, kim jest Jezus Chrystus. Jak to możliwe, że on, słuchając Jezusa Chrysta, nie mógł do końca przyjąć prawdy pro Jego. Biblisty po-różnemu tłumaczą te fragmenty. My rozumiem, że tu idzie gaworka pro любов, a dokładnie pro odsutność lubowi. Bo той, kto lubić, to i nikoли nie zdradzić. Kto lubić po saprawdnemu. Kto trwaje u lubowi. To dotyczy tak samo odnosin między osobami. Mąż nie zdradzić żonku, kiedy po saprawdnemu je lubić. Żonka nawet nie podumuje pro zdradu, kiedy pomiędzy ją i mężem jest lubow, kiedy ona trwaje, kiedy ona prawdziwa, nie poczuciowa, ale związana z raszeniem woli. Jezus Chrystus to nasz nastawnik na przeciągu naszego życia. Тому сьогодні знову приходимо до Його і задаємо питання: Panie, скажи нам, что najważniejsze w życiu. I on odkazuje: najważniejsza любов. Lubi Pana, Boga Twojego, усім sercem swoim, усім rozumem, z усіх sił swoich. To pierwsza zapowiedź. Jest jeszcze jedna. Lubi bliźniego swojego, jak samego siebie. Na tych 2 zapowiedziach gruntuje się i zakony, i proroki, i usio u tych zapowiedziach spełniaється. Nie się zrozumieli te słowy, jakie należeli do słuchaczów Jezusa Chrysta. Nie się rozumieli na ogół słowy Jezusa. Z tych dziesiątków uczniów, jakie szli za nim, szmatka wychodziła. Pamiętajcie, jak Jezus poglądał, że kolkość uczniów zmniejsza się i zadał pytanie: może i wy chcecie odejść tym, co zostaliście? I że odkazał Szymon Piotr: Panie, kudyż my pójdziemy? Ty majesz słowy życia wiecznego. My powierzyli, że to Ty Mesija. My powierzyli. Szymon Piotr kazał to, a miał sił uczniów. Wiedają, że to później i on sam odraczał od Jezusa. I to 3 razy. I ten piewień, jaki zjawiaje się symbolem odraczenia, ale tak samo i symbolem dokoru sumienia. To говорим nie dla tego, aby u niejkiej stupieni liczyć siebie winowatymi przed Bogiem, a dla tego, aby zobaczyć, jaki wielki i jaki dobry Pan Bóg. Na kolki mocno On polubił nas. My, ludzi, nie mają takiej lubowi один do одного. My często krzywdzimy один одного. Często przyjmujemy niejakie
паводзіны другога чалавека, як атаку на нас. І ведаем, што толькі ў момент прымірэння мы па-сапраўднаму праяўляем любоў. Наймілейшыя жонка і муж, якія на працягу 50 або і болей гадоў жывуць разам, якія прабачаюць адно аднаму, якія памятаюць аб тым, што зрабілі выбар свайго жыцця, яны паказваюць, што гэтая любоў, якую маюць з ласкі сакраменту сужэнства, якую чэрпаюць з малітвы, а найбольш з Еўхарыстыі і споведзі, што яна дапамагае ім па-сапраўднаму любіць. І любіць не таму, што штосьці атрымліваем, хоць наша любоў чалавечая заўсёды будзе карыслівая. Люблю, бо люблю за. Але любіць незалежна ад таго, як ставіцца другі бок да гэтага. У нашай удагайскай парафіі жыла сям'я, ужо пажылыя сужэнцы, ужо пад 90 гадоў, і жонка у мужа такога пажылога моцна захварэла. Яна страціла нават памяць, не магла ўжо хадзіць, была паралізаваная, і ён даглядаў яе. І суседзі родныя казалі: ты аддай гэтую сваю жонку в які-небудзь шпіталь, каб там ёй займаліся, там будзе апека. А ён адказаў гэтым людзям: як жа я магу гэта зрабіць? Я яе моцна люблю. Так, яна ўжо гэту любоў не магла аддзячыць інакш, як толькі сваёй прысутнасцю. Наймілейшыя, гэта прыклад таго, што любоў, яна трывалая, што яна незалежна ў якой сітуацыі выбірае добро, выбірае служэнне, выбірае менавіта другога чалавека, і любоў з'яўляецца дарам. Наймілейшыя, мы выбіраем Пана Бога на гэтых рэкалекцыях. Выбіраем Яго, бо мы хочам Яго палюбіць. І пытанне, якое можам сабе паставіць, датычыць таго, ці мы ўжо палюбілі Бога дастаткова. Ці хто-небудзь мог бы сказаць: так, я ўжо цалкавіта люблю Пана Бога. Можа і не. Бо любоў, як напісаў у сваёй энцыкліцы пра любоў папа Бенедыкт XVI, яна пашыраецца, развіваецца, калі мы любім. І чым больш любім, тым больш любові будзе у нас, і тым больш яна будзе развівацца. Сёстры і браты, на гэтых рэкалекцыях мы адказваем Пану Богу: так, хачу заўсёды быць з табою, бо ведаю, што ты мяне ніколі не пакінеш, што ты заўсёды мяне чакаеш, што ты заўсёды гатовы надзяліць мяне сваёй ласкай. Любоў да Бога патрабуе таксама нашых учынкаў, згодных з верай, якую вызнаём. Любоў не абмаўляе, любоў не асуджае, любоў не крадзе, не абкрадае, любоў не інструменталізуе другога чалавека. Любоў – гэта дар, які, як казала святая Тэрэза, дзіцятка Езуса, дадае нам крылы.
Дякуючи любові, ми можемо узмячeć. Święty Jan od Krzyża, jaki говорил про любов, i on kazał słowy o tym, że Bóg jak любов może napełnić swoją любовью serca człowieka. Одна только есть umowa. Czyste serca. Nie przywiązane do grzechu, nie przywiązane do zła. Wyzwolone tak samo Bożej mocy. I to już Jan od Krzyża mówić. Niezależnie od tego, czym związana ptuszka, czy szałkowej nitką, czy wielkim, mocnym łańcuchom, ona nie może latać. Jakże często zdarza się, że ludzie oправдывают siebie. Może i mają grzechy, ale moje grzechy nie takie wielkie. Jakby ktoś ci сказал, ja mają przygorzkie grzechy, jak ta szałkowa nitka. Ale na sam rzecz, той, kto nie wyzwolony od grzechu, той nie swobodny. Najmilejsze temu świąnia my zwiertajemy się do Pana Boga z prośbą o czystym sercu. Stwary we mnie, Boże, czyste serca. Daj mnie nowy duch, aby ja, после tych rekolekcji, jeszcze больше захотела być Twoim dzieciem. A na zakończenie chcę Wam сказать o tym, że ważnym momentem, ważnym przejawieniem praktykowania lubowi jest lubow do naszych bliźnich, do drugiego człowieka. Ta lubow, jaka jest u sieni, pomiędzy baćkami i pamiętajem, u pierwszej czergu, pomiędzy żonką i mężem. Jakże często говорится про атмосферу любови, у якой powinny uzrastać dzieci. Niektórzy pytają, думают, что эту любовь powinna dawać mama, powinien dawać tata. Czasem na wywiertki starają się lubić. Poglądzi, tata ciebie больше lubić. Albo mama ciebie больше lubić. No najbolsze to babula, wiadomo. Na sam rzecz. Dzieci uzrastają w atmosferze lubowi wtedy, kiedy mąż i żonka lubią jednego. Tam jest atmosfera lubowi. Kiedy one lubią i nie trzeba wtedy okazywać oddzielna lubow do dzieci. Najmilejsze takiej lubowi dla każdego z was żądają. A chcę zakończyć, один świętar mi opowiadał. Przyszła do jego jedna żonczyna, pożyła już, aby prosić mszu za swoją niewiastkę. Ksiądz każe dzień rodzenia, inna nagroda. Nie każe, proszę księdza, u mnie osobliwa jej intencja. Ja chcę poprosić, aby wy pomolili się za moją niewiastkę, aby ona pomierła. Jak, proszę pani, co za intencja? Ksiądz, wy nie wiecie, jaka ja wredna. Jak ona muczy mojego lubimego synoczka, jak muczy moich wnuków, ja chcę, aby ona pomierła. Ksiądz tłumaczyć, proszę pani, ale to nie ma chyba, ja nie mogę taką intencję zapisać. Jak? Możemy zapisać za zdrowie, błogosławienie Bożym, ale nie o śmierci. Kościół nigdy o śmierci nie modlica. Bóg zjawляется Panem życia i śmierci. Ksiądz, możecie nie nazywać intencją, kiedy będziecie mszę odprawiać, ale odprawcie. Ksiądz rozpowiadaje, no ja spalochał się, no jak przekonać tę starszą damę. I wreszcie każe jej tak, proszę pani, wiecie, ja zapiszę taką intencję, ale po-drugiemu formuluję. Napiszę, jak pomierła ta z was, jaka ja gorsza. A babula każe, ojczynka, haj będzie ab zdrowi. My wielmi często глядimy na drugiego człowieka, jak na tego, kto ma tylko zagany.
a na siebie wielmi często spoglądajemy jak na anioła. Teresa Jezusa kazała, kiedy my żyli nawet z aniołami, to paśla niejkacha czasu stali zauważać ich niedachopy i pomyłki, ich zagany. Nie tam, że anioły mają zagany, to czyste duchy, jakie nie mają zagany, nie grzeszać, a tam, że u nas jest niejkie zło, u nas jest niejka niesprawiedliwość i u nas jest niejka nieczystość serca, z jaką gledzimy na drugiego człowieka. Żadaję wam usił, lubowi prawdziwej, jaka jest od Boga, i zdrowia duszy i ciała. Amen. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты, сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!